Hello everyone, norok jotono lamsogo ani kwtal video o. Hinkhe tabuk khe ang church o phai sokpaijak, tini chini church foundation day. Hinkhe obono tini obo se sal hamya to watwi wajak. Onek no hinkhe ba church rok bo aswk decorate rok khai maliya, plus tini cake bo maliya ko hai hinwi khwnao ta. Cake ranani chongwi tongmo chwng every year o cake rok rao bwla, hwnkha khe this year o hwnkha khe mas puila ni bagwi dukan rok joto jaga no off, pura cake dukan joto jaga o pura naibai sukha po off ni bagwi cake bo maliya, hwnkhe ba agi bo order khaijak liya bwla aboni bagwi. Hinkhe iko tabuk chwng oro phai sokpaijak, borok phaibai ko chwng swkang. Hwnkhe chair rok kisa thik khai tongo ta, ayang o bwskango bai song khai tongo ta iko table rok kisa yang yang ni thik thak khe khai tongbaio. Hwnkhe tini iko 15 April, 15 tarik April do, hwnkhe khe omo video 2-3 din pore se upload wngnai. Tangwi hwnmale chini ang kisa network rok bo problem wngwi tongkha, hwnkhe ba ang video rok rwchapya wngwi tongo ta, hwnkhe aboni bagwi no kisa late wngnai. Hwnkhe tabuk hwnkha khe sana nai tongmani omo se, 15 April tini hwnkha hwnkhe chini church 40 years pura complete wngkha ta, aboni bagwi tini celebration khainani thangwi tongo, kaham khe khaisi maliya. Eko tabuk candle rok mwswngwi tongo, aswk khe cake rok ranani tongmani ta tini, hinkhe cake rok ma raliya, cake se maliya hinkhe ba. Hinkhe eko Sunday school ni chwrai rokno mwsa rwnani naio, hinkhe borokno eko tabuk eko mwsanani swkang yango line rom rwi tono ta, bail bail khe line line khe danani bagwi. Hinkhe eko nai hampul song aswk cute cute khe borok se chwrai chikon chikon khai rigwnai kalaijak. Hinkhe borok mwsamani video hwnkha hwnkhe ang extra ripaikha do video borok mwsamani no simi. Je wngkha panda program wngo adino no ang video no upload khai rwkha. Hinkhe tini hwnkha hwnkhe vlog wngkha ta, aboni vlog wngkha ta. Hinkhe eko naidi borok amswk watwi ni bagwi borok bo aswk phailiya, haiphano twrwk twrwk phai tongo to. Aswk kheno watwi wngkha hwnkhe ba nokbar bo sida phaisukha hwnkhe ba borok bo aswk phailiya wngkha ta. Tobo mota moti bangkha, hwnkhe eko tabuk thang tongo Sunday school ni chwrai rok mwsanani bagwi, hwnkhe borokni teacher khe eko borokno jai jai khe bacharwi tono ta. Hwnkhe norok video no baisak jora twi. Hinkhe church ni foundation day hwnkha hwnkhe ba church o to tini mai chalainai no, hinkhe mai rok chalaimani video rok hwnkha hwnkhe ang khaijakliya do. Hinkhe je diporo mai mui rok songlaimani amo rok bo ang khailiya, mobile aswk naijakya aboni bagwi. Tei tini mobile kaham kheno naijakliya ang, aboni bagwi video rok bo khainani jora kwrwi wng thangkha. Hwnkhe bo eko church o hai phuru simi kisa video khaina rwkha ta. Omo khe Sunday school o group two, mane cherai cherai rok sle mo teisa torbaikha to, hwnkhe borok hwnkhe extra khe mwsalaio ta borok bai kagwi. Hwnkhe borokni mwsamani video aswk khe naithok kha, abo se current thangwi rwkha hwnkhe video tisa kom se tisa mansu, hwnkhe aboni bagwi ang video no bo extra rwi manliya. Hwnkhe oro no o vlog o no add khai rwkha ta bong mwsamani video, norok bo kisa nai naidi. Current off. Hello, good morning. Tabuk khe ang chwraino school tonwi thangwi tongo, kwkhwino. Hwnkhe norok naitokdi, yang bwskang tongo. Hambulu masa tongo, kwkhwi masa, kaki masa tongo. Hwnkhe thang tongo tabuk. Miya, ai ta khabrum lai di kalai na. Ai ta khabrum di kwkhwi. Miya kaham khe vlog se painai maliya kisa o. Current kwrwini bagwi video khai maliya, ekdom current kwrwi thango phai thango phai video khailiya ta kaham khe pai maliya hwnkhe tabuk. Kwkhwino tunani bagwi thang tongo ang. School bisik chaila do gana sijang kheto twi thang mano, hwnkhe kheto twi thang tongnai ta nahadi. Dress alada alada borokni. O bwkha kwkhwi khe dress maya kho. Ai tamsi dokha sa. Yang phadi lai twi, kheto lai twi. Yang kadi. Ei, kheto laio kadi. O kuchugo. Bini khe blue shirt, skirt, black. Lengo. Sogwi manlaiya ni boni school o. Boni school ni mung khe Kids Learning Academy. Sok paikha boni school o eko. Oro da nong class? Ha? Kukur? Oro no. Bora aswk no. Oro achuk di. Oi, sati talang sima thampini ang teisa. Na phai nang no sato. Iko oro bag tongkha. Oro bag tongkha. Oro da bag tongnai. Ihi ang talang thanani ang no tehe na phai nang blasa sati hwnwi. Hampulu, nongni class khe biyang sa Hampulu? Ang tongo chikon chikon boni class no hari. Room room cute cute. Ang khe nursery rok ni ma kopta. Nursery abo. Yang khe kolok. Omayo, thanda wngkha yang. Yasku da rai tong aro. Basa o yasku rai tong. Bono school bisingo habwi se maya kha koloman pura satungo hwnkha hwnkhe tongphla o. Loi wngkha ta borok. O khna sari o bwskangni oro. Oro class 1 rok. Ayang o room o no khakjak tongo to oro. Ayang class 2, class 1 rok tongo ta. Hello everyone, ang khe do thaiching kwkhwi songno school tuni rwi se. Pura school sogwi nogo hai ya kwbwi. Tuni simi khe phaikhe tei school o, ang khe nogo hai mai chakha, mai chaya koi tate hana hana thang tongo. Bong tabuk leisure time 9ta ni simi ta tiffin hour hwnkha khe bono tiffin rok kisa pai charigwna, aboni pore 10ta o hwnkha khe chuti. Hwnkhe ba tabuk thangkha tei phailiya chuti wngya sak chuti wngwi direct tei phaisinai ta. Thang tongo, aphuru thangwi pai nogo hai phuru vlog khailiya ta hwno, direct tei waisa thang phuru khaisiman hwnwi tabuk thang tongo. Nasiri watwi wasukha tini oma aswk khe phaikha, aswk khe phaikha pura haino phaisukha watwi ekdom haino phaiyani phaikhe bai kwbangma haikhe watwi haio phaiya hwnkhe phaiya sida haino tungphlawi tongo do. Haikhe hinkhe baskhe no phaina rwngya ba mar khe haisukha tini jotoni yang watwi phaikha na haiya dana aswk khe phaikha, aswk khe phaikha pura bangsukha ekdom haino thanda bangsukha pura watwi bagwi tini. Bangsuka, bangsuka nahari aswk bangkha mayo sana hamliya. O naigra buphang je kongma kong bangkha. Mairung suka bangmani watwi. Phaiyani phaimani ko nahari phaikhe bangma haikhe phairok waisa no ekdom mar khe phaio. Phaiya hwnkhe ekdom phaiya tongwi tongo. Hwnkhe phaikhe bo phai kobor phaina rwngya eko nahari aswk khe phaikha o mayo. Kiriwa khe watwi phaikhe bo nobar watwi phaikhe kirijago tamjani ekdom haino kothor kwrak kwlai khe naina hinwi kothor se kwlaiya. Doga lope pek khe phiyogwi ang yang nai tongo watwi. Omo hwnkha hinkhe hamuk pura chini nogo bangsukha hinkhe ba tini rakha ta raya hwnkha hinkhe haino logwi thangbaio hinkhe ba magwnang hinkhe ba tini raisi baikha ta. Aswk kheno kwbangma 4-5 din hwnkha hinkhe no ekdom kwbangma wng phai sida haino. Nogo tongmani manwi no hwnkhe chana se muchungliya chamang chamang akai thangkha ta. Hinkhe tabuk ang tini raikhe baikha omo.